pięknie, no. Am. Am. Nie tak. Nie. Nie, tak. No już, śmigaj, no. No, ojej. No już. No masz tutaj, no. Nie masz. Takie dobre, Tesiu, tak? Ale wsuwamy, no. Niami, takie dobre, tak? O. Nie masz? Ale ładnie jemy, no tak. No masz tutaj, no. Ale będziesz brudna. O tak, smakuje, tak, no jeszcze tutaj, no. Już, no tutaj mamy, zobacz, o Jezu. Ale czemu się wykrzywiasz tak? Tutaj masz, no tutaj, o, no.